Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kita baca salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallima Adam 'allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, insyaallah pada malam ini kita teruskan lagi membaca tafsir Al-Quranul Karim. Tafsir Al-Quranul Karim masih lagi surah Asy-Syura juzuk 25. Surah Asy-Syura ayat yang ke-40. Ya, tuan-tuan puas sekalian, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Kami tengoklah mana-mana tafsir ataupun langsung daripada Al-Quranul Karim, surah ayat 40. Al-Quran Mushaf muka surat 487. Barakallahu fikum muka surat 487. Ya, hak mata kita untuk buat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala ialah menengok Al-Quran. Hari ini dah tengok ke Al-Quran. Tuan-tuan pas sekalian, kalau belum tengoklah. Ya, jangan tengok saja, tengok sambil baca. Barakallahu fikum. Mudah-mudahan diberkati Allah. Ayat 40 dari surah Asy-Syura. Insyaallah ya, menurut tafsir Ibnu Katsir ya, kita baca 3 ayat. Ayat 40, 41 dan 40, 41, 42 dan 43. 4 ayat ya. Barakallahu fikum. Saya baca, kamu dengarkan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah.
innahu la yuhibbul zalimin. Walaman intasara ba'da zulmihi faulaika ma alaihim min sabil. Innamas sabilu 'alal ladzina yazlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighairil haqq. Ulaika lahum 'adzabun alim. Walaman sabara wa ghafara inna dzalika lamin azmil umur. Shadaqallahul azim. Ayat 40, 41, 42 dan 43 dari surah Asy-Syura. Surah kita ini disebut namanya surah Asy-Syura. Ya, surah itu bermusyawarah, dan sebenarnya kita disuruh bermusyawarah. Disebut dia surah Asy-Syura karena di dalam surah ini ada menyuruh kita bermusyawarah. Wa amruhum syura bainahum. Ya, urusan mereka, perkara mereka, maka hendaklah bermusyawarah di antara mereka. Wasyawirhum fil amr. Dalam ayat yang lain Tuhan berfirman, musyawarahlah engkau dengan mereka. Ya, karena musyawarah ini apabila kita musyawarah dan memutuskan sesuatu, kita seolah-olah muzakarah. Seorang dia kata begini, seorang dia kata begini, sehinggalah ya keluar natijahnya luar biasa. Tetapi jangan lupa, musyawarah itu apabila tidak ada hukum yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hukum-hukum yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala sudah putus itu, tidak perlu musyawarah. Biasanya Nabi SAW buat dalam peperangan. Tengok bila orang-orang ya Ahzab, ya pasukan bersekutu hendak datang menyerang Madinatul Munawwarah. Nabi kumpulkan sahabat, kita nak buat bagaimana? Maka seorang sahabat yang bernama Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, dia cadangkan supaya dibuat khandak, parit sekitar kota Madinah itu, Masya Allah tuan-tuan. Tentulah paritnya mesti lebar dan mesti dalam. Kalau sekira-kira onta pun tidak boleh lompat. Maka diterima oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam suratul Ahzab itu. Baik tuan-tuan puas sekalian, ya, saya baca dan kamu ikutkan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Innahu la yuhibbul zalimin. Walaman intasara ba'da zulmihi faulaika ma 'alaihim min sabil. Innamas sabilu 'alal ladzina yazlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighairil haqq. Ulaika lahum 'adzabun alim. Walaman sabara wa ghafara innallaha walaman sabara wa ghafara inna dzalika lamin azmil umur. Sadaqallahul azim. Kita merancang tajwid. Bila kita baca Al-Quran, kita pastikan kita mengamalkan ilmu tajwid, hukumnya wajib itu. Ini kalam Rabbi, perkataan Tuhan. Kita tidak boleh membaca dengan sembarangan, mesti ikut peraturan. Peraturan itu disebut namanya ilmu tajwid. Tajwid itu mengelokkan bacaan. Wa jazaa'u, ini kita panjangkan.
ya mad wajib muttasil, jaza alif yang mati bertemu dengan hamzah dalam satu kalimat. Sekurang-kurangnya 4 harakat, boleh sampai 6 itu ya. Wa jazaa'u sayyi'atin, nah ini ikhfa, sayyi'atin sayyi'atum misluha. Berhati-hati, ada sabdu, ada tasydid, sayyi bukan sayyi'atin. Wa jazaa'u sayyi'atin, kalau kamu buang sabdunya, tasydidnya, buang satu huruf itu. Sayyi'atum misluha, idgham al gunnah, tanwin baris 2 bertemu dengan mim. Faman, ini izhar, ain itu huruf izhar. Faman afa wa aslaha fa ajruhu masilah qasirah. Tengok ada waw kecil itu, kita panjangkan 2 harakat. Fa ajruhu jim huruf qalqalah. Fa ajruhu ala Allah lo ya, tafkhimul lam. Jangan alallah, ala Allah. Innahu wajibul gunnah, innahu, dan hunya juga panjangkan 2 harakat, masilah qasirah. Innahu la yuhibbudz zalimin. Wala man intasara, ikhfa, wa ba'da zulmihi, masilah qasirah. Faulaika wajib muttasil, faulaika alif dan hamzah dalam satu kalimat. Faulaika ma alaihim, mim dengan mim idgham mislain, dengungkan 2 harakat. Faulaika ma alaihim min sabil ikhfa. Innama wajibul gunnah, nun yang bersabdu, innamas sabilu 'alal ladzina yazlimunan nas. Nun yang bersabdu wajibul gunnah, innamas sabilu 'alal ladzina yazlimunan nas wa yabghuna fil ardi bighairil haqq. Qaful qalqala. Ulaika wajib muttasil, ulaika lahum adabun, lahum izhar syafawi, ulaika lahum adabun, izhar adabun alim. Walaman ikhfa, walaman sabara wa ghafara. Inna wajibul gunnah, inna dzalika lamin, izhar, lamin azmil umur. Begitulah tuan-tuan sekalian, apabila kita baca Al-Quran, tengok tajwidnya dengan cepat ya, mana yang perlu diumumkan, diizharkan, dan jaga makharijil huruf supaya kita dapat yang disebut Nabi sallallahu alaihi wasallam, setiap huruf daripada ayat yang kita baca itu 10 kebaikan ya. Wal asharu wal hasanatu bi asyri amsalha. Asal-asalnya 1 huruf 1 hasanah, tapi rahmat Tuhan digandakan dengan 10, 1 huruf ya 10 kebaikan. Tengok berapa banyak huruf yang kita baca itu kali ganda dengan 10. Masya Allah, orang baca Al-Quran paling senang dapat pahala tuan-tuan puas sekalian. Ya baca saja Bismillahirrahmanirrahim. Berapa ya? 19 kali 10 berapa? 190. Oh Masya Allah. Kalau dia baca alif lam mim, bukan alif lah 1 huruf, tapi alif 1 huruf, lam 1 huruf, mim 1 huruf, 3 huruf itu. 3 kali 10 berapa? 30. 190 campur 30 berapa? 220. Tuan-tuan bahas sekalian, bagaimana kalau dia baca 1 juzuk, kalau 30 juzuk bagaimana? Ya barakallahu fikum. Kita baca sekali lagi sama-sama, mudah-mudahan Allah bagi kita pahala yang besar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atum misluha. Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah, innahu la yuhibbudz zalimin. Wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma 'alaihim min sabil.
Innamas sabilu 'alal ladzina yazlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighairil haqq ulaika lahum 'adzabun alim walaman sabara wa ghafara inna dzalika lamin azmil umur. Sadaqallahul azim. 40, 41, 42 dan 43 surah Asy-Syura, 4 ayat saja. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Baik, tuan-tuan puan sekalian, kita baca terjemahannya. Dan balasan suatu kejahatan ialah suatu kejahatan juga yang seumpamanya. Tuan-tuan puan sekalian, kalau ada orang kenakan kita, zalim kita boleh balas, tapi yang seumpamanya. Yang seumpamanya, jangan lebih, tuan-tuan puan sekalian. Jadi kalau orang zalim kita boleh dibalas, walau bagaimanapun sabar lagi bagus. Allah, firman Allah Subhanahu wa taala, "Faman afa," siapa yang mau memaafkan, dan barang siapa yang memberi maaf dan berbuat baik. Masya-Allah, ada orang luar biasa, dia kena zalim, tuan-tuan puan sekalian, dia boleh maafkan dan dia buat baik lagi, balasan pahalanya pada Allah akan bagi dia pahala yang besar. Sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang zalim, yang aniaya. Tuan-tuan puan sekalian, jadi ada beberapa cara. Kalau orang zalim kita balas. Kita balas. Boleh, tuan-tuan puan sekalian. Tapi jangan lebih. Seumpamanya. Sebagai contohlah, orang pukul kita satu kali, kita pukul dia satu kali. Ini tidak, dia pukul kita satu kali, kita pukul dia 10 kali. Bagaimana? Allah, qisas namanya. Orang buat kita sama seperti yang dia buat, kita boleh buat. Walau bagaimanapun yang eloknya kita sabar dan kita maafkan. Orang yang buat begitu, Allah Subhanahu wa taala, maka pahalanya atas Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang aniaya, orang yang zalim. Jadi kalau orang zalim kita jawab balas. Kita balas, boleh balas. Tuan-tuan, tapi seumpamanya, itu yang susah, itu seumpamanya. Jangan lebih. Itu namanya qisas namanya. Tuan-tuan puan sekalian, tapi walau bagaimanapun kalau kita maafkan dan kita buat baik kepadanya, tuan-tuan puan sekalian, dia maafkan, tak apalah, katanya aku maafkan kamu, dan ini katanya ini hadiah untuk kamu, bagaimana? Atau dia buat kebaikan, maka itu lagi hebat, lagi besar pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jangan kerana dia zalim kita pun buat zalim lebih daripada kita zalim. Jadi Allah tidak suka kepada yang zalim. Tapi kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir. Qaulu ta'ala wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Ini katanya balasan yang kejahatan itu adalah balasan seumpamanya. Ini sama dengan firman Tuhan, "Faman ya'tada 'alaikum fa'tadu 'alaihi bimisli ma 'atada 'alaikum." Dalam surah Surah Al-Baqarah kan. "Faman ya'tada 'alaikum fa'tadu bimisli ma 'atada 'alaikum." Barang siapa yang menceroboh kepada kamu, mereka datang menceroboh kita, orang kafir itu umpamanya, maka hendaklah kamu balas mereka dengan yang serupa pencerobohannya terhadap kamu. Siapa yang buat kejahatan kepada kita boleh balas seumpamanya. Dalam ayat yang lain lebih jelas lagi. Wa in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum, surah An-Nahl. Firman Tuhan, dan jika kamu membalas siksaan, mereka siksa kamu, mereka buat kamu, maka kamu balas, maka balaslah dengan siksaan, dengan apa yang sama seperti yang dikenakan kepada kamu. Allah, dia maki kita maki dia. Sekali satu. Dan kita tidak berdosa, dia yang berdosa kerana dia mulakan. Adalah peraturannya, tuan-tuan puan sekalian. Boleh kalau begitu dalam Islam, kita boleh membalas, tetapi dimaafkan itu adalah lebih bagus. Sabar dan maaf. Dan Nabi SAW seorang yang pemaaf dan seorang yang sabar. Nabi SAW tidak balas kalau orang buat dia, tuan-tuan puan sekalian, kalau atas nama peribadinya.
Tapi kalau agama Allah yang dihinakan, ya maka Nabi tidak memaafkannya. Kita contohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum ya. Maka Allah mensyariatkan keadilan, itu qisas, dan dia menggalakkan ya yang lebih baik daripadanya, kemaafan. Ya, wal juruhu qisas, faman tasaddaqa bihi fahuwa kaffaratul lah. Tuan-tuan pas sekalian, al-ain, mata dengan mata, ya hidung dengan hidung. Kalau kita potong hidung orang, hidung kita pun dipotong. Tuan-tuan puas sekalian, wal juruh qisas, begitu juga kalau ya melukakan, ya sama qisas, sama seperti yang dia buat kepada kita, kita boleh buat dengan dia. Dan yang eloknya biarlah dengan pemerintah kan, ulul amr. Maka siapa yang bersedekah dengannya, dia maafkan, maka itu adalah kifarat baginya. Ya, faman apa, siapa yang mau memaafkan, wa aslaha, oh masya Allah, wa aslaha, dan dia berbuat baik, fa ajruhu ala Allah. Orang ini mesti atau menahan marahnya. Wal qaziminal ghaiza wal 'afina 'anil nas. Dia boleh tahan marahnya dan dia boleh maafkan. Wallahu yuhibbul muhsinin. Oh masya Allah, tuan-tuan puas sekalian. Ya, ada satu orang, ya orang gajinya, orang ya hambanya dia bawa makanan, ya dia bawa lauk, bila sampai makanan itu dekat hamba Allah ini, maka tumpah, ya tumpah kepada kainnya, kotorlah kainnya kan, tante bajunya, tante, dan dia pun mulai marah. Tapi ya hambanya ini bukan sembarang orang. Dia baca ayat itu, wal qaziminal ghaidha wal 'afina 'anil nas, ya wallahu yuhibbul muhsinin. Allah memuji orang yang menahan marahnya. Maka dia kata qazamtu ghaizi, ya katam ghaizi, katanya aku tahan marahku, aku tak marah. Oh masya Allah, ya qazamtu ghaizi, ya wal kaziminal ghaidha wal 'afina 'anil nas. Allah memuji orang yang menahan marahnya dan memaafkan manusia. Katanya aku maafkan engkau. Oh masya Allah, aku maafkan engkau. Ya, mula-mula dia nak buat tindakan kan, dia ada kuasa, ya dia bosnya, dia tuannya. Ya kemudian ya ujung ayat itu Allah suka kepada orang yang buat baik. Sekarang katanya aku maafkan kamu, aku tidak buat tindakan, aku tahan marahku, dan kemudian ya aku ya, aku maafkan engkau dan aku merdekakan engkau. Oh masya Allah, engkau merdeka katanya. Itu satu hadiah yang sangat besar. Barakallahu fikum. Dan Nabi SAW apabila dia menakluki negeri Mekah itu, pembebasan kota Mekah, Allah, orang-orang kafir yang begitu zalim-zalim, waktu Nabi SAW dan sahabat-sahabat berada di Mekah sebelum berhijrah itu, mereka sudah sangat dhaif, sangat hina di hadapan Nabi SAW di depan Ka'bah itu. Maka Nabi pun berkhutbah, apa kamu kira, ya apa yang akan aku buat dengan kamu? Kalau satu perintah saja, bunuh semua, mereka boleh dibunuh. Itu tuan-tuan sekalian, memang sudah sangat hina, sangat lemah. Tapi Nabi SAW dia bersabda, antumut tulaqa, kamu dibebaskan. Allah, kamu dibebaskan. Aku tidak kata kepada kamu melainkan sebagaimana dikata oleh Nabi Yusuf kepada saudara-saudaranya. Tengok Nabi Yusuf, Allah, mereka buang dia dalam perigi, ya, sehingga dia dijual ke Mesir daripada Palestin sana, daripada Kanaan, tuan-tuan, daripada apa ni, daripada negeri mereka, sehinggalah bertahun-tahun, sehingga bapanya Nabi Yakub itu buta. Ya apabila mereka ya jumpa dengan Nabi Yusuf, dia sudah menjadi menteri, orang kuat, orang besar. Ya, maka mereka sudah takut nanti Nabi Yusuf buat tindakan kepada mereka. Tapi dia kata, la tasriba alaikumul yauma yaghfirullahu lakum. Aku tidak ambil tindakan kepada kamu, semoga Allah maafkan kepada kamu. Itu juga lah yang aku kata kepada kamu, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu wasallam alaika ya Rasulullah. Mari kita contoh sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa'fu anhum wastaghfir lahum. Kau maafkan bagi mereka dan istighfarkan, minta ampunkan bagi mereka. Dan ini yang diamalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Taib. Wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma 'alaihim min sabil. Dan demi sesungguhnya, ya, walaman, ya. Kalau siapa yang belajar bahasa Arab, lam itulah muti'atul lil qasam. Dan demi sesungguhnya. Sebenarnya kalau tak ada lam pun jadi juga. Wa man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma 'alaihim min sabil. La itu ya sesungguhnya, dan demi sesungguhnya. La muti'atul, persediaan untuk bersumpah itu. Sampai Allah bersumpah, demi sesungguhnya orang yang mendapat kemenangan, dia sudah ambil tindakan. Orang ya kenakan dia sudah ambil tindakan selepas dia aniayakan, ya tuan-tuan sekalian, maka tidak ada lagi jalan dosa untuk menghukum ke atas mereka. Ya, selepas dia kena pukul, kemudian dia pukul, kemudian dia mengadu pula lagi kepada mahkamah. Tak boleh lah, kamu dah pukul kan dah. Ya, sudah kamu ambil tindakan dengan dia. Kalau sama-sama yang dibuat, siapa yang memulakan ialah yang berdosa. Yang kamu ya hanya sekedar membalas apa yang dia buat. Ya. Innamas sabilu 'alal ladzina yazlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighairil haqq ulaika lahum 'adzabun alim. Hanya saja ya dosa itu ialah untuk menghukum orang-orang yang menganiaya manusia. Dia buat zalim dan melampau batas di muka bumi dengan tidak ada hak. Mereka itu mendapat siksa yang pedih di sisi Allah Subhanahu wa taala. Demi sesungguhnya orang yang telah mendapat kemenangan, dia sudah ambil haknya daripada orang yang menzalimi dia di dalam perjuangan mempertahankan kebenarannya. Ya, dia kata ya selepas dia dianiaya orang, maka tidak ada lagi jalan yang berupa dosa untuk menyiksanya. Ya, di atas tindakan-tindakan yang dilakukan terhadap orang-orang yang menganiayanya itu. Orang zalim kita sudah ambil tindakan, maka orang yang menzalim kita itu tak ada boleh buat apa-apa lagi lah, karena kita sudah mengambil tindakan. Ya, barakallahu fikum. Ya. Jadi tuan-tuan sekalian, kalau ada orang menganiaya kita, ya kita boleh ya ambil balas. Malahan dalam hadis Nabi SAW, siapa yang mempertahankan kehormatannya, ya tuan-tuan sekalian, sehingga dia mati syahid itu. Ya, orang mempertahankan hartanya sehingga dia mati, maka itu juga mati syahid. Ya, orang yang mempertahankan dirinya karena ada orang nak bunuh dia, sebenarnya dia itu mati syahid. Ada dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaman sabara wa ghafara inna dzalika lamin azmil umur. Dan sememangnya atau sebenarnya, siapa yang sebenarnya orang yang sabar. Tengok ya hebatnya orang sabar ini. Sabar itu menahan diri. Sabar, masya-Allah, sabar al-imsak. Kalau sabar itu puasa, itu sabar, tidak makan, tidak minum, dia menjaga segala yang dilarang dalam orang berpuasa. Walaman sabara, dan demi sungguhnya orang yang bersabar, dia tahan dirinya. Dia sudah dianiaya tapi dia tahan dirinya, tidak mengambil tindakan. Wa ghafara, dan dia memaafkan, dia mengampunkan. Ya, sesungguhnya yang demikian itu adalah perkara yang sangat besar. Allah, ya, bukan senang nak buat tuan-tuan puas sekalian. Orang aniaya kita kata tak apalah, aku maafkan, aku tak buat tindakan. Ya, maka perkara itu sangat besar dan ada pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan puas sekalian, kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu dia berkata, ada satu cerita, inna rajulan syatama Abu Bakar radhiyallahu anhu wan Nabi sallallahu alaihi wasallam jalisun. Satu kali dalam majlis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang hadir Abu Bakar, maka ada orang memaki hamun Abu Bakar. Abu Bakar diam saja. Masya-Allah.
Tuan puas sekali. Kalau orang maki hamun kita bagaimana? Kita lawan lah. Tapi Abu Bakar diam saja. Nabi duduk. Faja'alan Nabi ya'jibu wa yatabassam. Nabi senyum-senyum. Masya-Allah. Ya, Nabi suka. Tuan-tuan puas sekalian, dia senyum-senyum. Falamma aksara, apabila orang itu banyak dia maki hamun juga Abu Bakar, radda alaihi ba'du qawlihi, maka Abu Bakar pun lawan sikit, bukan banyak. Terus Nabi SAW nampaknya marah. Tadi senyum-senyum, sekarang dia nampak dan dia pun berdiri. Dia pun berdiri, tinggalkan Abu Bakar, tinggalkan majlis itu. Maka Abu Bakar tak boleh tahanlah, dia kejar Nabi SAW. Dia bertanya, kenapa ya Rasulullah? Tadi awal-awal saya diam, engkau diam saja dan nampaknya engkau diam, tidak buat apa-apa. Tapi apabila aku jawab, tiba-tiba engkau tinggalkan. Maka bersabda Nabi SAW, ya Rasulullah, innahu kana yastumuni wa anta jalis. Abu Bakar ini mengadu. Kata dia bertanya, ya Rasulullah, seketika orang itu memaki hamun aku, engkau didik duduk. Tapi apabila aku radattu alaihi ba'da qawlihi ghadibta wa qumta, apabila aku jawab sebagian daripada apa yang dia kata, maka aku tengok engkau marah dan engkau berdiri. Qala, ini jawapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, innahu kana ma'aka malakun yaruddu anka. Apabila engkau diam saja, ada malaikat yang menjawab daripadamu. Allah. Bawanya lah engkau begini-begini. Malaikat itu berkata, Nabi dengar rupanya, kau bukan begitu, dia bukan begitu, kau jahat. Kata malaikat itu, kepada orang yang memakinya itu, dia kata dia bukan jahat. Falamma radatta alaihi ba'da qawlihi, apabila engkau jawab sebagian daripada apa yang dia kata, hadaras syaitanu. Allah, malaikat pergi, syaitan pun hadir. Falam aquda ma'asyaitan, maka aku tidak mau duduk bersama dengan syaitan. Boleh tuan-tuan sekalian, ini terjadi pada masa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Saya ulang balik, Abu Bakar bersama Nabi SAW, ada orang maki hamun dia diam saja. Nabi pun diam saja. Nabi tidak masih tahan lagi dalam majlis itu. Tapi apabila Abu Bakar jawab sebagian daripada maki-makian itu, dia jawab, tuan-tuan sekalian, maka Nabi berdiri, Nabi tinggalkan. Abu Bakar, dia kejar Nabi. Kenapa begitu ya Rasulullah? Kata Nabi SAW, apabila engkau dimaki hamun dan kau diam saja, ada malaikat yang menjawab daripada pihakmu. Tapi apabila engkau jawab, maka malaikat itu pergi, maka yang datang syaitan. Aku tidak mau duduk bersama dengan syaitan, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hebatnya orang yang bersabar itu. Jadi kalau ada orang buat kita, orang kata kita macam-macam, kalau kita boleh sabar dan kita maafkan, maka itu adalah paling bagus, dapat pahala. Dan kemudian malaikat menjawab daripada pihak kita. Boleh tuan-tuan sekalian? Tapi boleh tahan kah? Boleh tahan kah tuan-tuan sekalian? Kemudian Nabi SAW bersabda, ya Abu Bakr, salasun kulluhunna haqqun. Ada 3 perkara, semuanya benar, hak. Katanya mamin abdin zulima bimazlamatin. Seorang hamba yang dizalimi. Kita semua hamba. Kalau kita dizalimi, dan dia sabar, dia tidak ambil tindakan, illa azzahu Allah ta'ala biha wa nasarahu, melainkan Allah akan tinggikan dia dengannya dan Allah akan tolong dia. Orang yang kena zalim itu biasanya ditolong Tuhan, dan doa orang yang zalim itu dimakbulkan kan. Ittaqu da'watal mazlum fa innahu laisa bainahu wa bainallahi hijab. Kamu takutlah doa orang yang kena zalim, karena tidak ada antaranya dengan Tuhan itu. Tuhan akan perkenankan walaupun makan masa yang lama. Sehingga orang kafir jangan zalim. Tuan-tuan puas sekalian, Allah itu satu. Sabda Nabi SAW, tidak ada satu orang yang dizalimi dan dia tidak ambil tindakan, dia bersabar, melainkan Allah akan tinggikan dia. Allah akan bagi pertolongan kepadanya. Itu yang pertama. Yang kedua, wa ma fataha rajulun baba atiyatin yuridu biha silatan illa zadallahu biha kasra.
Kalau Allah bagi seorang itu hidayah, dia bukakan pemberian. Dia tengok keluarganya yang miskin, dia bagi untuk menyambungkan silaturahim. Tuhan akan tambahkan kepada dia dengannya rezekinya dengan bertambah banyak. Ya, tuan-tuan puan sekalian, kalau dia bersedekah terutama kepada keluarganya, maka Tuhan akan tambah itu hartanya. Dua. Satu lagi, wa ma fataha rajulun baba mas'alatin yuridu biha kasrah illa zadahu Allah azza wa jalla biha qillah. Sepatutnya kita bersabar, jangan meminta-minta. Ada orang kalau dia sudah bukakan untuk dirinya untuk meminta-minta, maka tuan-tuan puan sekalian, karena untuk supaya banyak hartanya, maka Allah akan jadikan dia jadi susah, itu jadi miskin, bukan tambah kaya. Barakallah. Dan orang yang meminta sedangkan sedangkan dia tidak layak untuk meminta, pada hari kiamat nanti tidak ada daging di mukanya. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau boleh kita bertahan. Kalaupun kita susah, jangan minta-minta. Jangan menjadi orang peminta-minta. Sabar dan insya-Allah Tuhan akan tolong itu. Tetapi kalau dia meminta-minta sedangkan dia tidak layak, maka bukan tambah kaya tapi tambah miskin. 3 perkara disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Saya ulang balik tuan-tuan puan sekalian, siapa balasan kepada kejahatan itu ialah kejahatan seumpamanya. Kalau orang kenakan kita boleh jawab, kita boleh balas, ataupun boleh balas itu tapi yang setimpal. Walau bagaimanapun kalau kita maafkan dan kita buat baik kepadanya, maka pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah beritahu, dia tidak suka penzaliman. Kalau orang zalim kita zalim dia, lagi dua-dua akan dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita dizalimi, kita pun zalimi dia. Dia bagi kita 1 pukulan, kita bagi dia 10 pukulan, bagaimana? Tuan-tuan puan sekalian, dia zalim dan kita pun zalim. Tuan-tuan puan sekalian, kalau sudah diambil tindakan, maka tidak lagi, jangan dah buat apa-apa dengan dia lagi karena kamu sudah ambil tindakan. Kalau dia tidak ambil tindakan, maka mengadulah ke mahkamah yang lain-lain. Walau bagaimanapun kewanita yang sabar dan mengampunkan, sesungguhnya Allah ibadah yang demikian itu adalah perkara yang sangat besar. Maka Allah puji itu, lamin azmil umur, itu perkara yang sangat besar. Barakallahu fikum. InsyaAllah kita akan sambung nanti ayat yang ke-44. Wa may yudlilillahu fama lahu min waliyyin min ba'di. InsyaAllah kita akhiri dengan tasbih kifarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman nafi'a. Allahumma zayyinna bi zinatil Qur'an wa akrimna bi karamatil Qur'an wa syarrifna bi syarafatil Qur'an wa albisna bi khinatil Qur'an wa 'afina min kulli bala'id dunya wa 'adzabil akhirati bi hurmatil Qur'an wa adkhilnal jannata bi syafa'atil Qur'an. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'asyahidina walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.